14 шілде 2018 жыл Қордай перевалында ойын сұрам. Жақсы. Қол мамандасы болам екен. Қайдасы барасы? Қол беріп жатқан жоқ мен сізге? Қызметтік куәлігіңіз керек. Мен қызметтік куәлік мен сізге. О, доллар шықты ғой ішінен. Так, Байқадамов. О, сізбен танысыпсыз ғой. Ерсұлтан. 2021. А? 2021. Мен 2021 деп отырмын. А, ал тоқтату себептеріңіз? Жол ережесін бұздыңыз ғой сіз. Қандай жол ережесі? Сплошнойды кестіңіз. Аха. Неге басасыз? Қалай? Оздыңыз. Екі машинаны сплошнойды кестіңіз. Озды деген бар ма заңда? Бар. Басып озу, басып озу бар. Басып озу. Аха. Қайдасы бара жатсыз? Иә, мен Алматы қаласына асықпай бара жатырмын, 90-нан асырмай бара жатырмын. Балашағым біраз қой жай жүрмейсіз бе енді? Иә, мен 90-нан асырмай бара жатырмын, бала шағамен барайын, бала шағасыз барайын. Маған дәлелдеріңіз бар ма? Бірінші бөлім 7-ші тармағына сәйкес. Есіміңіз кім сіздің? Есімім қайтесе Қазақстан азаматымын мен. Есіміңіз кім? Қазақстан азаматымын. Айтпайсыз ба есіміңізді? Жоқ, есімім қазір хаттама толтыру барысында көресіз. Маған бірінші бөлім 7-ші тармақтарын орындаңыз, сол жерде видео деректеріңізді көрсетіңіз. Менің сол сіз айтып отырсыз ғой басып озды деп, мен басып озғаным рас, бірақ үздік таңбалау сызығынан басып оздым, тұтас таңбалау сызығынан. Қателесесіз, екінші рет қайталанбасын. Жоқ, мені тоқтатқан үшін сіз маған хаттама толтыруға міндеттісіз. Инспектор, қайда кеттіңіз? О, инспектор. Мына инспекторлар тоқтатты мені. Міне, өздері сплошной линияны басып озды.